Gerang mana kan masa? Temen lagi lapar tiba-tiba jadi chef dadakan. Masa apa? Allah. Apa itu telur? Woi, wih gokil. Boleh. Ada yang lebih ekstrim lagi bang? Ada yang lebih ekstrim lagi? Loh, kok kita mendengar suara toke atau cicak tadi ya? Itu suara apa itu bang? Hah, sabar. Oke, skillnya boleh kan, tapi coba endingnya bentar sebenarnya ya. Ketawa ang. No. Ak. Yes.